Hello everyone, kwdwkma sal talni yagulo tini vlog khai tongo, norokno lamsogo. Hinkhe tini ni vlog hinkhe kaisa nimontrono thangmani ani mother in law ni gusti go rice feeding ceremony o thanglaimani video wngnai. So ani video no choyasak nai tongdi, je kwtal rok hwnkhe subscribe, like khaina ta pokdi. Tini simi ang regular try khainai vlog khaina bagwi. Thuma bachamani mai khuisuka hinwi mimi chai thang tongo lama o. Oh, khina nai dong. Khiliyo. Lachijak kha chwng nugwi. Hello, Johnny. Johnny mas naisigo ang twi sing na bini mung. Waisa bro watwi hai bro mai kisil bai khena ta. Hai da. Mun tong hale yang khaksa. Mtang guria da hana mai kosong kosong. Guria bo. Ombo. Let's go, chalo. Thang tong lai khe chwng tabuk. Iko naidi kheto awar bwswk kothok kothok naithok naithok. O lama hinkhe Birgudas thangmani lama. O lama chukti pura khum kaijak asta kwsrang o kainwi. Iko bong nok hinkhe iko o jaga o no sabni nok ang to siniya. Haiphano nai naidi. Khum ekdom naithok naithok khe kaijak ang khe naithok khe sukha sera. Photo se ma bujak se o jaga yang tola o hinkhe hakchen. Nara naithokjak bai khe norok sabai liya comment khaiwi. Sok pai khai ko chwng tabuk Chompok nogoro thagu songni nogo. Chwraini rice feeding ceremony iko bini banner chikonsa khe thepajak. Hinkhe chwng tabuk achuk lai yani kisa. Iko oro kwbangma tongo jati gosti rok ang khe siniya. Iko omono cutie bai chikonsa. Kabo kabya akol kaham naithok khe sajokjak. Obo khe bini thagu. Chini bo thagu no ta. No naithok bai khe cute da sala comment khaiwi. Kebo da sininai tong bongno ani viewers rok. Ko omo ani mother in law ni jati gosti rok. Ang to siniya kho khe no ang first time se oro bong oro sok pai bwla. Hingke aswk sini suk maya kho ta. Emni khe jotono jati gosti mangno. Hello, Koko. Mama, nwng mai chakha? Tamo mui bai chakha? Dal bai da? Oh, da ka. Mai chanai chwng kisa tongkha. Iko jaga, mai charma jaga. Photo bujak laiya na kho kisa tabuk. Iko cutie pie. Tabuk khe chwng mai chalainai iko, mai chama jagani banner o bini mang chikon chikon khaiwi. Hinkhe mui rok khe to jotono thok bai kha, gudok bo seda nokni hai no wngkha, moso yok sasa khaiwi. Hinkhe tabuk mai chabaiwi kuai kisa chanai, emni khe to ang aswk kuai rok chajakya, dol rogo hinkhe simi chajago. Chakhe bo khopsa khopnwi rok tang sio ek logi no. Hinkhe iko tabuk mai chabaiwi kisa rest khailai tongo chwng oro. Hello, birthday girl. Hello, hello, hello. Am ta ta di do. Ni mung tamo? Mitaksi ta, nin mung Mitaksi. Hello, birthday girl Mitaksi. Hello, Papa. Nwng tang khai? Achugwi tongo. Khalai sinai chwng. Dukano. Oi. Ui, color, color nai, photo bujak lai kha. Sok phai kha chwng nogo. Ge tini nani kisisa chikonsa vlog oron phai sinai. Ang try khainai, continue khainai bagwi next time ni simi. Subscribe khaidi, like khaidi.